A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor? Baengh orn nyei saah? Laengz zingh Ziouv oix bun mbuo aengx maaih qangx yiem naaiv. Yaac laengz zingh mbuo oc, yietc zungv caux jienv yie yiem naaiv mbienx jienv doic. Mangc gaax mbuo gorngv taux hnangv haaix nor dorh yaac ceix fu'jueiv, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnamv. Mbuo mienh naaiv gorngv longc nzengc mbuo nyei gong-daqv, mbuo nyei yiem zeqv tengx mienh fai tengx fu'jueiv. Aav dangh mbuo mangc deix gorngv zoux maa nyei gong caux jienv ziangh hoc nyei jauv oc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, mienh ceng mbuo nor weic da'yietv. Mienh ceng mbuo weic yietv nor maah, se da'yietv se weic yaauc jiex. Mv baac ganh ganh ceng ganh ganh ni, ziouc benx jiex nqaai cietv. Joux waac se beiv taux ndau wuov, mienh ceng mbuo naaic se longx nyei, horpc nyei. Mv baac mv zeiz mbuo ganh ceng mbuo ganh nyei. Mbuo ganh ceng mbuo ganh naaic se benx zueiz nyei jauv, benx maiv nzueic, benx mv yaauc fai mv benx muangx nyei jauv oc. Jiex nqaai cietv naaic gengh zueiz haic nyei nyuoqc. Mienh lunx mv baan hiuv hiuv mv baac oc, mv baac hnamv daaih camv dauh mienh hiuv nyei lorqc. Jiex nqaai cietv naaic gengh zueiz nyei, ninh mv zeiz gorngv hnangv nqaai nyei fai baeqc nyei, jieqv nyei, ninh jieqv yangh deix. Naaiv ninh benx dien torng aqv, ndaetv ndaetv nor gengh zueiz. Hnangv naaic mbuo mv dungx ceng mbuo ganh oc. Ceng mbuo ganh naaiv se benx jiex nqaai cietv, se hnangv wuov maaih deix mbuo caux ga'naaiv hngongx uv buoz-zaux aqv. Haaix nyungc longx nor mbuo sung buoz-ndoqv nyeiz, sung mbuox ninh yaauc aqv. Mv baac mv benx nyei ninh tuiv-tuiv nzuih hietv wuov buoz-ndoqv dorn gorngv mv yaauc. Se hnangv nor, mbuo ganh ceng mbuo ganh se mbuo ganh ceng haaix baac buang ceng hlo. Naaiv se haaix dauh haiz yaac maiv oix lorqc, mv maaih haaix dauh eix, liuz yaac mv maaih haaix dauh siouc. Mbuo za'gengh ziangh horngh, mbuo za'gengh longx nyei nor, mbuo ganh mv zuqc ceng mbuo ganh, mienh ceng mbuo gaux aqv. Liuz aeqv, Ziouv a'hneiv mbuo za'gengh longx jiex haic nyei orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc liuz, dangh maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Daaih hnamv mangc gaax maa nyei hnamv, nzauh taux mbuo fai wuov zanc, nangc haaix nor haih hlo, dorh duqv hlo daaih aengx nzauh fu'jueiv nyei jaax, maiv muangx maa njaaux nyei waac, zoux sic nduov maa nzauh waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun maa maaih hnamv, mbuo fai maa hnamv mbuo camv, douc longc mbuo zanc-zanc. Maa hnamv gu'nguaaz hnangv Ziouv hnamv mbuo mienh maanh. Maa hnamv caux Ziouv fih hnangv, maiv bun doh naanc guangc zuqc waaic sic. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aac maa, tov Ziouv ceix fuqv maa camv, goux jienv maiv buangv gorngv tongx ninh die maa, yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aa maa, Ziouv hnamv meih. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aa maa, tov Ziouv ceix fuqv maa camv, douc yienc maiv buangh waaic sic. Laengz zingh camv haic, gouv longx maiv buangh waaic sic. Maa hnamv fu'jueiv camv jiex, hnangv Ziouv ninh hnamv aa maa. Aa maa nyei hnamv za'gengh haiz fuqv, tov Ziouv ninh ganh ceix fuqv bun maa duqv baengh orn. Fu'jueiv baengh orn, Ziouv gorngv tongx ninh die maa, yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aa maa, Ziouv hnamv meih. Mienh muoz-doic mbuo muangx liuz nzung liuz mbuo gorngv taux za'gengh longc mbuo nyei hnamv fai domh mienh nyei hnamv ceix mbuo nyei fu'jueiv aqv. Jiex daaih mbuo gorngv taux i dauh maa fai i dauh ong-gux, i dauh ong-gux taaix, ninh mbuo bun njiec nyei fu'jueiv-fun, fu'jueiv-faqv, za'gengh mv fih hnangv yietc deix oc. Za'gengh haaix jangx lungh caux ndau naaiv gengh leih duqv go haic nyei. Hnangv naaic mbuo benx haaix dauh naaiv yiem mbuo ganh ginv, meih yaac benx duqv nyei. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo ganh zuqc haih nzengc, mv baac da'faanh mbuo haih dorh fu'jueiv nqa'haav hingv, fu'jueiv haih benx, fu'jueiv ganh haih cuotv banh zeic, fu'jueiv ganh haih zaangv ninh mbuo ganh nyei mengh, naaiv se longx jiex nyei. Mbuo mienh yaac zanc-zanc gorngv, fu'jueiv maaih mengh nor, domh mienh maaih hoc zeiz nyei saah. Hnangv naaic nor, mbuo nyei seix mbuo zoux jienv mingh. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv ziangh horngh, ninh mbuo mv daan ceng dauh fu'jueiv, ninh mbuo zungv oix lorz taux domh mienh buatc liemh domh mienh ceng. Mv baac mbuo zoux nyei jauv se mv zeiz gorngv kungx oix bun mienh ceng mbuo hnangv. Mbuo zoux se da'yietv mbuo jangx taux Ziouv, mbuo oix bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, mbuo oix bun Ziouv a'hneiv. Ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix bun ninh aengv taux Ziouv nyei njang-laangc, mbuo cingx daaih maaih qaqv nyei zoux. Hnangv naaic mbuo zoux maac nyei mienh, mbuo mv dungx gaengh tuix bouc. Mbuo mv dungx gaengh huotv mbuo nyei zaux-mbiec, mbuo gengh mangc jienv, lamz jienv mingh, napv jienv mbuo nyei zaux mingh, mv dungx gaengh dingh oc. Weic Ziouv nyei gong, maaih deix Ziouv oix longc mbuo fu'jueiv zoux ninh nyei gong fai mbuo mv hiuv. Mbuo gorngv taux naaiv mbuo jangx taux Mose nyei maa nyei fai? Mose nyei maa maaih buo dauh fu'jueiv orqc. Buo dauh fu'jueiv zungv zoux Ziouv nyei gong nzengc. Yietc dauh zoux yietc nyungc, mv baac buo dauh zungv benx ndau wuov I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv yaac taaih, yaac za'gengh a'hneiv nyei mienh. Tov Ziouv tengx mbuo zoux maac nyei mienh za'gengh longc mbuo nyei qaqv, longc mbuo nyei noic dorh fu'jueiv weic fu'jueiv nqa'haav hingv haih maaih kuv nyungc zeiv zuotc yaac aengx dorh jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh wuov douc. Weic zuqc mbuo mienh daaih yietc baan nzipc jiex yietc baan, yietc baan luonx taux yietc baan, ninh mbuo zuotc nyei, ninh mbuo zoux nyei daaih gan mbuo zaux-mbiec mingh. Liuz aengx dorh deix ga'nyiec nyei daaih zorpc jienv hnangv. Mbuo gorngv taux maa, mbuo hnamv daaih maa se benx haaix dauh? Maa se dongh haaix nyungc mienh? Maa se dongh haaix setv mienh? Maaih deix mienh gaav laaic zoux gorngv maa se dongh wuov haih maaih gu'nguaaz, haih yungz gu'nguaaz, mbuoqc naaic se zoux maa. Maa nyei gong za'gengh camv haic nyei orqc. Mv zeiz daan mbuoqc naaic hnangv, mv zeiz gorngv yungz dangh hnangv, maaih nyorx bun guaax hopv liuz gaux aqv. Mbuo nyei gong aengx gauh camv naaic ziex gouv nyei. Mbuo daaih lomh nzoih tengx jienv saauv mangc gaax maa nyei gong maaih haaix nyungc. Maa nyei gong se benx ndau wuov hmuangv doic nyei zouh, fai benx zouv lai-hnaangx mienh. Yiem biauv naaic kuv deix, nzaaih deix, zaamv deix, mbiaatc deix yaac maa oix zuqc zouv nyei saah. Mv zeiz gorngv maa zouv lorqc, maaih deix die yaac tengx jienv zouv nyei, mv baac jienv dongh wuov mv haih bungx guangc nyei wuov dauh se maa oix zuqc zoux. Mbuo sieqv dorn mienh zoux maa nyei mienh, mbuo oix zuqc jienv jienv zouv lai-hnaangx bun mbuo hmuangv doic nyanc. Se gorngv maa mv lorz nor, m'biauv mienh daaih mv duqv nyanc lai-hnaangx benx aqv. Sueih binc gorqv-mienh mbienv gorqv-mienh nyanc naaic ninh mv zeiz gorngv horpc nyei jauv nyei. Mbuo zuqc lorz daaih an jienv. Se gorngv ninh mbuo mingh zoux gong, ninh mbuo mingh wuov naaiv zoux haaix nyungc mv gaengh taux biauv, mv baac mbuo nyei lai-hnaangx mbuo zouv zuqc an jienv wuov, taux ziangh hoc nzuonx daaih nyanc ninh mbuo duqv daaih nyanc hnyouv sie. Taux ziangh hoc mv zeiz gorngv hnyouv sie mingh taux koi hnaangx caeng hnyouv njang nyei, caeng yaac mv duqv ziemx, nzaaux yaac mv duqv nzaaux, lai yaac mv gaengh duqv zouv, mv gaengh duqv ginv. Hnangv nor nor, mbuo nyei gong za'gengh bungx ndortv mi'aqv. Mbuo zuqc jienv jienv zoux. Zoux ziangx mbuo heuc hmuangv doic daaih zueiz jienv weih weih nyei lomh nzoih nyanc, nyanc hnaangx nyei ziangh hoc yietc jauv nyanc. Loz-hnoi mienh se mv bun haaix dauh nyanc ndaangc, oix zuqc zuov jienv yietc jauv nyanc, weic lai-hnaangx kuv deix mv kuv deix, haaix nyungc horpc nzuih deix mv horpc nzuih deix, lomh nzoih duqv nyanc gaux nyei, mv maaih haaix dauh zuqc kuei wuov nyungc oc. Hnangv naaic, zoux maac nyei mienh se benx zouv lai-hnaangx nyei mienh. Zoux maac nyei mienh aengx benx ndau waac ndie-sai muic fai benx ndie-sai. Aav dangh maaih deix mienh gorngv, hnangv daaih naaiv haih benx ndie-sai lorqc, mbuo mv duqv hoqc daaih. Naaiv se mv zeiz hoqc daaih nyei ndie-sai. Benx ndau waac mbuo yiem biauv naaic fu'jueiv caux bouc ndiqv zuqc ndorpc fai cingx mborqv taatv mingh fai, mbuo oix zuqc tengx ninh nzaaux, oix zuqc tengx ninh hietv ndie, oix zuqc tengx ninh beu. Fu'jueiv mingh tiux jiuv zuqc mun, daaih biaux ndutv mbuo domh mienh, lengc jeiv maa wuov dauh. Wuom-jorm huv zuqc ni, mbuo oix zuqc mingh lorz ndie daaih tengx beu, fai gu'nguaaz sin jorm ni, mbuo oix zuqc tengx ninh mbuo sortv sin, oix zuqc lorz ndie bun ninh mbuo nyanc tengx jienv deix ninh mbuo. Oix zuqc lorz nyorx bun gu'nguaaz hopv. Naaiv yaac daaih mbuo nyei gong hnangv naaic. Ndie-sai muic se biaux ndutv mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux. Liuz weic naaiv nor, mbuo nyei biauv naaic nyungc baav ndie dongh waac mbuo lorz duqv nyei naaic, mbuo zuqc lorz daaih an jienv. Hnangv nqorngv mun ndie, buoz-haa ndie, liuz aqv, mbuo jiuv zuqc mun hietv mbuo nyei naanc nyei ndie zoux bun waac ninh naanc haih nqaai siepv, longc siepv, mbuo zuqc maaih. Caux jienv mbuo beu naanc nyei deix ndie lorz haaix naaic, mbuo zuqc maaih nzoih hietv jienv biauv, fai mbuo nzaaux naanc, maaih deix benx ndie-mbueix lorz haaix fai benx ndau waac ih zanc ninh mbuo longc nzaaux buoz nyei ga'naaiv oc, mbuo yaac zuqc maaih an jienv. Aav dangh buangh zuqc haaix dauh maaih lamh mun fai mbuo jaa-ndaangc haih lorz mv deix ndau waac mbuo lorz duqv nyei dongh waac mv hniev jaa-ndaangc, mbuo ziouc haih tengx duqv horpc fai tengx duqv hingh. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc zuov jienv liemh zeih qiemx zuqc longc aqv, tiux ndiev naaic mbuo zoux maiv hingh ni. Weic zuqc maaih deix mungv go nyei, poux yaac go nyei, mbuo ganh zuqc mbenc nzoih weic hmuangv doic mbienc, weic mbuo ganh yaac mv naanh. Naaiv zoux maac nyei mienh oix zuqc jangx taux oc. Mv zeiz haaix nyungc sueih binc, die hnamv duqv taux die zoux, fu'jueiv hnamv duqv taux heuc laangz zaangc mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor bungx lorz nor, bun cing gorngv mbuo mv zoux mbuo nyei gong-buonc. Maa se benx ndau waac dorh gu'nguaaz wuov dauh. Dongh wuov dauh mienh naaiv ninh guaax hnyouv sie, ninh zuqc hopv gu'nguaaz. Mbuo zuqc maaih nyorx bun guaax hopv. Hopv liuz mbuo nyei nyorx, se gorngv guangc liuz mbuo nyorx, mbuo zuqc mingh lorz ngongh nyorx daaih, oix zuqc peux, oix zuqc nzaaux nyorx ndongh, nzaaux nyorx zueiv, oix zuqc hnangv haaix nor nzaaux, hnangv haaix nor wuonh, zepc dangh, wuonh dangh, zorqv waac gaeng lorz haaix nzaaux nzengc liuz, gangx jienv nqaai liuz, hitv deix lungh muonz zanc gu'nguaaz zuqc jiez sin hopv nyorx mbu'ziex nzunc, mbuo zuqc hiuv, mbuo zungv jaa-ndaangc mbenc ziangx nzengc oc. Wuom-jorm haaix nyungc mbuo mbenc ziangx nzengc hietv jienv wuov. Naaiv se dorh gu'nguaaz nyei mienh. Liuz mbuo gorngv, ei mbuo loz-hnoi waac naaiv nziex mbuo daaih gorngv naaiv benx ndau waac gu'nguaaz bou aqv. Benx dorh gu'nguaaz wuov, guaax hnyouv sie mv sie naaic mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc liuc leiz. Naaiv se maa nyei gong. Aengx maaih nyungc gong dongh wuov maa zoux se ih jaax caux zinh ndaangc nor hnamv daaih mv fih hnangv oc. Zinh ndaangc nor se benx Tengx fu'jueiv lunh lui-houx fai japv lui-houx nyei mienh aah, mv zeiz tengx fu'jueiv hnangv, oix zuqc liemh ninh diex orqc. Mbuo nyei hmuangv doic, loz-hnoi nor mbuo ganh japv fai mbuo ganh lunh nyei ziangh hoc yietc hnyangx nziex yietc dauh duqv yietc taux fai yietc deix lui fai yietc deix houx fai hnangv. Mbuo ganh lunh, mbuo ganh congx, mbuo ganh japv. Maaih deix loz-hnoi mbuo aengx mv maaih janx nyei ga'naaiv tengx mbuo lunh, mbuo ganh longc buoz lunh, longc buoz congx, longc buoz japv, longc buoz lunh nzengc. Naaiv se mbuo ganh zoux maa nyei mienh zoux nyei gong. Mv baac ih jaax hnoi nor, maa se benx ndau waac maaiz ga'naaiv, maaiz lui-houx nyei mienh. Mbuo buatc lui-houx, o, mbuo ganh nyei qiemx zuqc, mbuo zuqc maaiz. Naaiv gu'nguaaz die nyei houx yaac tong huv nzengc aqv. Mbuo ganh oix zuqc tengx ninh mbuo maaiz, fai dorh jienv ninh mbuo mingh, ninh mbuo caux jienv ninh mbuo maaiz. Fu'jueiv ni, fu'jueiv longc nyei lui-houx nyungc-nyungc, mbuo oix zuqc tengx jienv aqv. Naaiv se zoux maac nyei mienh. Mbuo nyei hmuangv doic se bangc mbuo lui-houx. Hnangv naaic naaiv zorng-zuqv nyei jauv, mbuo nyei hmuangv doic mbuo ganh zorng wuov nyungc wuov. Zoux maac nyei mienh oix zuqc zorng hmuangv doic. Ih jaax hnoi aengx maaih cie. Zoux maac dauh mienh oix zuqc benx niouv cie mienh. Niouv cie mienh se haih dorh fu'jueiv mingh nziaauc, dorh hmuangv doic mingh lorz ndie-sai. Yie maaih haaix nyungc jauv, maaih haaix nyungc sic, mbuo qiemx zuqc mingh. Maa yaac haih niouv jienv cie, dorh jienv mienh caux jienv mingh wuov nyungc wuov. Naaiv se maa nyei gong. Dongh waac loz-hnoi nor mbuo daaih nyiex jienv fu'jueiv yangh jauv oc. Ih jaax hnoi se hnangv nor. Maa aengx maaih nyungc-nyungc gong se benx ndau waac tengx jienv hnamv mangc gaax biauv naaic zuqc hnangv haaix nor zoux wuov nyungc mienh wuov. Se gorngv biauv oix gomv biauv ziangh hoc oix zuqc naaic sieqv dorn nyei. Se gorngv mv naaic sieqv dorn nor biauv gengh mv mbienc. Weic zuqc m'sieqv dorn naaic ninh zuqc bung ninh yaac yiem aqv. Ndau waac zouv lai-hnaangx dorngx ninh yaac hnoi-hnoi yiem. Nyungc-nyungc naaic ninh yiem jienv ninh ziouc hiuv duqv gorngv oix zuqc huin haaix bung, ndongc haaix nyei jangv, oix zuqc longc mbu'ziex qongx naaic ninh hiuv nyei. Mbuo tengx jienv oc. Naaiv se tengx jienv haaix jangx zoux zaangc mienh. Mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux, tengx jienv waac, tengx jienv mangc. Yie ganh jangx zuqc yie fu'jueiv faix ziangh hoc naaic, nyei maa mbuo nyei die mbuo oix gomv biauv nor mv baac naaic nyei, Muoz, naaiv mbuo oix zuqc mbuo nyei gen naaic gaengh gaengh gaanv bung bieqc yaauc nyei. Liuz meih nyei gen meih yiem haaix norm dorngx? Ninh mbuo naaic mbuo. Liuz aeqv, pangh yiem naaiv, caeng-dangx yiem naaiv, suqc bung yiem naaiv, gaengh maaih i dauh, maaih dauh yiem bung, maaih dauh yiem biauv-nqaang yaauc nyei. Mbuo zoux taux naaiv taux naaiv. Ninh mbuo oix loz naaic nyei oc. Nor hoc mbuo corc faix nyei, yie ganh yie mv gaengh hiuv nyungc, mv baac yie hiuv duqv ginv gorngv nyei gen yie yiem gu'nyuoz ndo jiex wuov qongx wuov. Gen naaic maaih die maa mbuo yietc qongx, maa ong aa gux mbuo yietc qongx, liuz aengx maaih yie ganh nqa'haav laai jiex wuov qongx. Yie hiuv duqv ginv norm dorngx hnangv, ganh norm dorngx mbuo mv hiuv. Mv baac ih zanc mbuo hlo, mbuo zoux domh mienh, mbuo zoux maac, biauv naaic mbuo gengh mangc duqv hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih mbienc oc. Weic zuqc mbuo buangh ziex nyungc, mbuo duqv hiuv duqv ziex nyungc liuz zoux bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv deix yaac gauh hiuv deix wuov nyungc wuov. Camv dauh mienh yaac hnangv nor oc. Maa yaac benx goux biauv wuov dauh mienh. Goux biauv, biauv zaangc mienh hnangv haaix nor, hmuangv doic hnangv haaix nor, biauv nyei maaih haaix nyungc dongh waac nzengc mi'aqv fai mv gaengh nzengc, mv norm dorngx laih hlopv mbuo zuqc fioux, mv norm dorngx oix zuqc suiv dangh, mv norm dorngx waaic mi'aqv, fai mv norm dorngx oix zuqc zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc naaic mbuo hiuv nyei. Hnangv naaic zoux maac nyei mienh oix zuqc goux biauv oc. Jaax-dingh jaax-ndiev naaic mbuo zuqc goux, zuqc mangc, mv zeiz gorngv la'guaih njipv jienv m'zing yiem. Hnangv nor nor biauv gengh mv benx yiem aqv. Zoux maac nyei mienh, mbuo mangc gaax ninh mbuo gong za'gengh camv nyei oc. Zoux maac wuov dauh oix zuqc aengx benx hmuangv doic nyei fin-saeng. Lengc jeiv nyei benx mbuo nyei fu'jueiv nyei fin-saeng. Jiez gorn hoqc nzaangc, jiez gorn saauv ga'naaiv, jiez gorn hoqc hiuv ziex nyungc nyei naaiv, mbuo zoux maac nyei mienh oix zuqc njaaux, zeiz nyei saah? Oix zuqc njaaux fu'jueiv gorngv nzox lui-houx hnangv haaix nor nzox, nyanc hnaangx zungv hnangv deix nor nyanc, nzaaux sin hnangv haaix nor nzaaux, hnangv deix nor nzaaux nyaah. Ziex nyungc nyei mbuo zuqc haih zoux. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, zoux maac nyei mienh, mv zeiz gorngv maaih liuz yungz cuotv daaih nzengc mi'aqv, mv zeiz orqc. Mbuo nyei gong camv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor bun nqoi mbuo buatc camv, mv baac gengh zien mbuo yiem biauv naaic mbuo daaih zoux mi'aqv lorqc. Mv baac mbuo mv duqv daaih bun nqoi hnangv nor gorngv hnangv, mv dungx haeqv zuqc mbuo oc. mbuo zoux duqv nyei. Se gorngv zoux mv duqv, Ziouv yaac mv bun mbuo zoux lorqc. Ziouv bun sieqv dorn zoux ziex nyungc weic zuqc Ziouv ceix ziangx mv nyungc qaqv bun mbuo nyei. Liuz, mbuo yaac zuqc za'gengh jienv nyei oc, fu'jueiv zoux haaix nyungc horpc mv horpc fai oix mv oix nyei jauv, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv zeiz gorngv sueih binc fu'jueiv oix zoux haaix nyungc zoux duqv nyei, naaiv se maiv horpc. Ninh mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo lorz ziangx lai-hnaangx bun fu'jueiv nyanc, mbuo gorngv taux hnyouv mau nyei jauv naaic, m'jangc dorn hnyouv gauh mau m'sieqv dorn hnangv, mbuo sienx mv sienx? Sieqv dorn hnyouv mau mv baac sieqv dorn maaih diuc ninh hnyouv ngaengc nyei. M'jangc dorn naaic yietv mau daaih naaic gengh mau gauh jiex ndaangc nyei. Mbuo mangc fu'jueiv maah, fu'jueiv nyiemv zoux diex wuov dauh tiux ndaangc. Fu'jueiv yietv buangh hnyouv nzauh, mbuo zoux maac nyei mienh, mbuo nzauh nyei, mbuo mbuo ganh nyungc nzauh. Nzauh liuz mv baac mbuo haih zuov dangh duqv nyei. Fu'jueiv nyiemv naaic mbuo mv gaengh duqv kungx, mv gaengh mbienc, mv gaengh duqv buoz nor, mbuo yaac mv liemh zeih tiux mingh. Mbuo aav dangh manc mingh. Fu'jueiv zuov dangh yaac duqv nyei, nyiemv dangh yaac mv benx haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo zoux diex nyei mienh ni, mbuo buatc nyei, fu'jueiv yietv aeqv deix dangh nor, ninh mbuo tiux ndaangc mi'aqv. Fu'jueiv za'bouc muoqv zuqc mun nor, ninh mbuo korv-lienh gau, mv fioux nzauh gau, haaix jangx haaix nyungc ga'naaiv domh sic nor. Mbuo buatc mbuo korv-lienh nyei, mv baac ninh ganh nyungc. Mbuo haih manc-manc mbuox fu'jueiv, naaiv mv benx haaix nyungc, naaiv ndorpc tatv dangh mbuo nzaaux dangh liuz an jienv ndie, liuz nor njang hnoi ninh nqaai liuz nor, i buo hnoi daaih aengx nongx mi'aqv. Dangh ninh naanc naaiv, ninh nqaai daaih ninh manc-manc nqorqv, mbuo mv dungx maeqv, bun ninh ganh nqorqv ndutv daaih nor, ninh ziouc aengx cuotv siang-ndopv daaih, aengx hnangv loz nor, mv benx haaix nyungc. Mv baac zoux die wuov dauh nor korv-lienh gau mv fiungc aqv. Liuz, ninh mbuo gorngv taux, se gorngv bun die uix gu'nguaaz, ndamv hnaangx uix gu'nguaaz nor, guaax mv nyanc nor, die gorngv, Mv benx haaix nyungc, mv nyanc yaac mv benx haaix nyungc, dangh lorz ganh nyungc. Se gorngv fu'jueiv gorngv oix nyanc dorngh, oix nyanc haaix nyungc haaix nyungc mv zeiz hnaangx nor, ninh mbuo ziouc gaamv mingh lorz daaih bun nyanc aqv. Fai ninh mbuo mv hiuv, zoux mv hingh fu'jueiv nor, ninh mbuo gorngv, Mingh huaav meih maa wuov, mingh mbuox meih maa, zeiz nyei fai? Mv baac mbuo zoux maa nyei mienh ni, fu'jueiv gorngv oix nyanc nor, mbuo gorngv, Naaiv tengx mbuo nyanc liuz ziouc bun mbuo henv, nyanc liuz ziouc bun mbuo hlo, nyanc liuz bun mbuo mv butv baengc. Dongh hnoi mbuo ziouc mbaengc naaiv mbaengc naaiv hlang, mbuo oix zuqc nyanc nyei. Zeiz nyei fai? M'jangc dorn nor, ninh mbuo hnyouv mau. Fu'jueiv yietv gorngv haaix nyungc mv oix nor, ninh mbuo ziouc sun ninh aqv. Mv baac mbuo m'sieqv dorn aah, mv oix nor, mbuo aengx lorz za'eix daaih gorngv taux ninh hnyouv mau, gorngv taux bun ninh bieqc hnyouv, buatc gorngv, O, hnangv nor zoux se gauh yaauc wuov nyungc wuov. Mbuo zoux maac nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Ziex nyungc mbuo bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo gorngv mv nyanc. Maaih deix gorngv oix nyanc dorngh, mbuo gorngv oix nyanc dorngh nor, nyanc hnaangx ndaangc, zuov dangh aa maa zoux dangh naaiv ziangx mbuo nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx mbuo nyanc dorngh. Hnangv nor nor, fu'jueiv yaac bieqc hnyouv nyei, ninh yaac zuov duqv nyei. Mv baac se gorngv maa mv yiem, die ganh yiem nor, fu'jueiv hnyouv sie, lorz haaix nyungc nyanc, maaih haaix nyungc ninh daaih sueih binc fu'jueiv nyanc aqv, maaih haaix nyungc zorqv cunv fu'jueiv nzengc. Naaiv se gorngv taux hnyouv mau, mau nyei jauv caux jienv ziex nyungc ninh mbuo maiv doic wuotv aqv. Hnangv nor nor mbuo zoux maac nyei mienh gong gengh camv nyei. Mbuo zuqc benx caangh laangh nyei mienh. Mbuo yaac zuqc benx mbu'ndongx mienh, tengx ninh diex caux fu'jueiv haih horpc hnyouv daaih, zoux bun ninh mbuo haih benx kuv doic, haih gorngv duqv waac hiuv, haih benx a'nziaauc doic. Mbuo zuqc benx mbu'ndongx mienh, tengx m'jangc dorn caux ga'nyiec nyei mienh, benx mbu'ndongx mienh tengx ninh mbuo caux ninh mbuo nyei muoz-doic. Mbuo hnangv jangx benx jouh, benx ndau wuov mbuo gorngv a'nziaauc doic nyei jouh, se zoux bun i bung mienh horpc hnyouv daaih, zoux bun i bung muoz-doic laanh mv simv laanh. Mbuo yiem jienv nor, m'jangc dorn yaac maaih ziouv, fu'jueiv yaac maaih ziouv. Hnangv nor gauh yaauc zeiz nyei saah? Gauh yaauc deix mbuo yietv yiem jienv nor, ninh mbuo m'jangc dorn yaac nqorngv mun, fu'jueiv yaac kouv. M'sieqv dorn naaic se gorngv haih zoux mienh nor, za'gengh siouv, haaix dauh taux fatv yaac siouv. Hmuangv doic naaic haih zoux maac wuov dauh naaic, ninh haih horv zunv hmuangv doic aqv. Horv zunv hmuangv doic goux longx liuc leiz mbuo ganh nyei hmuangv doic. Liuz nor, manc-manc cuotv taux ga'nyiec, naaiv liuc leiz mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo mv zorqv mbuo ganh nyei jauv mingh gauh sortv taux ga'nyiec nyei mienh. Cuotv liuz za'gengh mv haih fiungc zoux nor mbuo mv haih gorngv. Mv baac ei Se gorngv haaix dauh m'sieqv dorn muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac zoux, mv deix yietc zungv mbuo zungv haih zoux duqv. Yietc zungv mbuo zoux nyei naaiv mv zeiz gorngv mbuo ganh gauh maaih banh zeic, mbuo ganh gauh haih, mv baac gorngv taux Ziouv ganh zeix m'sieqv dorn daaih hnangv nor, weic zuqc m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn cuotv daaih, ninh se hnamv nyei jauv naaic aengx hnamv duqv gauh muonc deix. Liuz ninh nyei noic, ninh nyei qaqv naaic ninh ganh nyungc caux m'jangc dorn mv fih hnangv. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, m'jangc dorn nyei qaqv ninh mbuo henv nyei naaic, ninh mbuo nyei qaqv cou nyei. Bouh ga'naaiv bun ninh mbuo zoux gong-bou hmien ninh mbuo haih zoux nyei. Mv baac gong-bou muonc diqv dien faix faix fiuv sic naaic, mbuo ganh m'sieqv dorn oix zuqc mangc. Se gorngv mbuo mv mangc nor, ninh gengh mv benx nyei. Hnangv naaic nor, Ziouv zeix mbuo daaih mv fih hnangv, mv zeiz gorngv m'jangc dorn maiv lamh longc. M'jangc dorn maaih ninh nyei maaih lamh longc. Mbuo saauv liuz mv deix gong naaic, mbuo haiz jangx mbuo m'sieqv dorn nyei gong camv gauh kouv haic nor. Mv baac aengx maaih ziex nyungc dongh m'jangc dorn zoux nyei, mbuo zungv mv gaengh duqv gorngv taux. Hnangv naaic mbuo mv dungx dorh naaiv mingh sai liangx fai dorh naaiv mingh caux m'jangc dorn ndouv saaix, dorh naaiv mingh gorngv ki mbuo nyei m'jangc dorn. Ziouv mv bun mbuo hnangv naaic zoux. Weic zuqc jiex daaih mbuo duqv hoqc mi'aqv gorngv, mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh oix zuqc muangx, oix zuqc taaih meih mbuo nyei m'jangc dorn. Hnangv nor nor, Ziouv bun mbuo maaih hmuangv doic bun cing gorngv, mv maaih haaix dauh haih bungx waac-maux. Dauh dauh mienh, laanh oix zuqc bangc laanh, laanh oix zuqc kaux laanh. M'jangc yaac zuqc maaih m'sieqv, m'sieqv yaac zuqc maaih m'jangc. Domh mienh yaac qiemx zuqc maaih fu'jueiv, fu'jueiv yaac qiemx zuqc domh mienh. Hnangv naaic, weic mbuo mv haih bungx waac-maux, mv haih ceng mbuo ganh, fai taaih fai bouh mbuo ganh hlang. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei hnyouv, bun mbuo zoux maanc nyei mienh longc hnyouv nyei zoux, zoux gux nyei mienh yaac longc hnyouv nyei zoux, zoux ong zoux die nyei mienh yaac longc hnyouv nyei zoux. Weic zuqc naaiv benx yietc nyungc gong dongh jienv nyei, benx ceix baeqc fingx nyei jauv, ceix jiu-baang mienh nyei jauv, yaac ceix laangz zaangc mienh nyei jauv, benx ceix nqa'haav hingv nyei mienh maanh nyei jauv. Hnangv naaic, mienh nyei jaa mbuo mv haih gunv, mbuo ganh nyei jaa mbuo longx-longx nyei zoux, mbuo nyei gong mbuo oix zuqc zoux. Ziouv yaac oix tengx jienv mbuo. Ziouv mv zeiz paaiv ziangx gong liuz sueih binc meih daaih doh naanc naanc nyei meih ganh zoux se maiv zeiz. Ziouv caux mbuo yiem, Ziouv caux mbuo zoux. Nyungc-nyungc dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei naaiv, mbuo zoux yaac mbuo za'gengh maaih njien-youh hnyouv, za'gengh haiz a'hneiv, buangv hnyouv buangv eix njien-youh, njang hmien njang mueic nyei zoux oc. Mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.